Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Naibag nga tenga ti aldaw ti Miyerkules tayo amin sa pada kakailan 26 po ti mabilang idibulan ti Oktubre 2022 idanon ti ENR online ti sabali pa aparang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito apo ti pagamyo ni Robert de la Cruz. Kadwa kiti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno da kami apo ti agdanggay nga mangidanon kadagiti damdamag nga intay pakaseknan amin asa nga pada. Okay, pagsasaritaan dito apo diti gingined nga ore dito probinsya tay nga Ilocos Norte saan nya nakaliklik apo kadagitay damages gagiyem ken kaabsat aglalo digitay ongoing projects ti gobyerno ken ore pribado dapat digitay pagtengan apo nga nabubuong digitay kagamitanda nagcrack digitay didingda gagiyem ken kaabsat but nagsentro man dito nga gingined ijay abra particular apo ti Tineg Abra padaanan nyo ta makainuman tayo wenno mangalat tayo apo ti damag manibod ken Mr. RG Lorenzo gagiyem ken kaabsat ini sa baling nga bangir kalpasan dedi gingined idi agalas 11 idi rabi papagayam at damay nga barito idi barangay 48B dito yung siyudad Tilawag nga maipagarup nga nasaniban iti dakes nga espiritu kun atyo ta adukano digiti buses nga rimwar gagiyem kay amsat adapay buses digiti nalpasen na pimusay nga karuba wenno kaabagyan tinasao nga maipagarup anasaniban so iti sa bali bangera dati mabambantayan na po nga low pressure area nagbalinen nga naananay nga bagyo gagiyem kay amsat na panaganan bagyo paeng babae na po iti pagasa. Amin di kitoy, ken sabsabali pa tampok para ni may isang oras ka pa na kailangan ng programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kinimodelo alugan nyo, iti na yung kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, 8 minutos kalpasan ti oras niya alas 12 en sige dapo pastrien tayo deti panakinuman ni ni Rickmar de la Cruz ken ni Mr. Albert Dumo ama apo deti maipagarop nga nasaniban idi malpas apo ti panakadayeg ti lugar babaen iti gingined. Okay, Rickmar, yes, go ahead. Nimbag nga aldaw tayo, Sir Robert, addaak na rin dito astig ti balay, di ubingan sa niban, di rabi kalpasan, di panagdayag iti gingined, ket kadwak dito ama dito nasaniban, tapnon ti kasta ket ti datalyan, at dito ubing, wenno barito, ket nakayat iti agpakita at mabain, gapok dito nga napasamak. So, inte mga rod sa lutsuden, di kiti pasamak no ti detalyanan no anya iti napasamak kiday di kalpasan digeng gened nga paggammo tayo anasaniban na barito kiday toy amana. Nimbag nga aldaw mo Sir Albert mabalin nga maistoryam no kasano nga napasamak idi kalman di pan nakasanib deti barito nga barom. Ay wena po. Kasto di jay di nalpas dana gayayam iti kwa
Sumap nga ti basketball, nagawid jay family house. Nagsasangod na kadi kita barkada da ako nga iminong baset. Amot nga totally nga nabartek ta makita mo iti nabartek no talaga nga hangover ko di jay. Nga pinagpirsa-pirsa na nag bakbakwar ko ma wala ano ko ma. Nga mamot ako iso nga pamatyak nga kasalan na saniban ta sasabali mo diya busis ng rumwar idi ko. Ngam sa idi nalpas di genggenet padanagan tay kasinsin na di na mo mayunag ijayan ti pagturugan da. Kit nagidadyan ti ruwar iso nga tawag na kada kamiting kamkitan. Gaputa kasla hanak mat kampante nga mayunag ijay inyawid kini nana. So idi makadanong kami ti balay kasi jamot nga lumaban na po. Kakaasi ka mo yung gawgawid so nga ti mawag kami ti risko pa kiti barangayen ta kami kabalan mo si kami lang nana di rabi. Tay di damo nga damagot mo kasan kuana. Dayta kuntatay kunana dayta di nang mandar kanya nga agbekelak idi kunana apo ket gaputa labanam anak ko kunak. Idi kuan hanggang bayag di jayta permingar rumpas ket idi mapakyat mingit di jay na nakam nga takabailan nga ikwa kabali manan aduman di jay ibaga na nga mapanan ket permingar rigat may apo idi hangag bayag mapakyat naman nga tadi dyan tahanang kaya nga luganan at adasuot na nga rosaryo kasabali mo to napiksaman di jay nagsinublatan agdudumamot nga kwadi jay na ako usik ngam hawa mo titi may busisam ni basta busis ko nga di kabagyam may uno di kita minatay mo di ko talaga nga inkantaw. So, anong nga iti plano yung Mang Albert, kita ito yung napasama kita iti Baruyo, at plano yung mani konsultar, katikiti albularyo, may papan ka dito eh. Kung kumaabot no hamot nga pinangko iti ospital, ta talaga dati nga sitwasyon ko ang nga pati ospital dito eh. No digat albularyo lang tiamok nga makatulong kada kami dito tanon pamwa minon nya jay dapat nga ramidin may profesional data nga problema may so nga mapagkabibay lang mo madamdaman na kinagpersonan na kinakumay ibang bana tayo sa tulagan niya tayo kabsat kung di na magkatay na trumar takasakapsat sa pala bagina ali pinagbuwan na dirabi eh. Yung kadito nga napasama kawang matitini ibagbaga nga problema dito Baruyo nga kasila kung maisot makaikapon o apay nga nagkastoy. Awan mo tapo awan at kinagpersonan na tunggal rumar tibigat kapanaman na anak ko. Hindi kaya di damag nila tamo kaninana no tirabi eh. Mabalbalin tay tawagan mi no dino tayan ako mata no amok mi DJ ayan na. No daduma di siyempre among ti baro. May kolatam ka di kita barkada. Ket sa bali mo ti mapagturugan nan daduma no masulitin na gawid dahil kuan dita. Ngam dati nga lawas sa balit magbadlaw ko kanya na naparta ko na di buong kunay na. Ada sudum sa Robert may papangkadete nga pasama. Okay. Thank you very much, Rikmar. Okay. Mr. Albert Dumo. Dito ti kaunaan nya maaramid keng kuana ti kastoy dito anak mo. Bali isot damo manong ngam dadi kwa. Dadi ko na nga pinagbugel na ini. Kasla anong pamati di ko dadi ta nag-build na kadi girlfriend na ide ta no mamisan dakkel mo di pamati na kasi ta tatay tulungan nakto na namo di kalpasan na. Okay. Ang kung maaramid di jay no awan mang mandar kanyak nga ko na naisot na matyak di jay. Okay. Gaputa kas jay so di agkarkararag kang kanayon tunggal rumor ka kuna iso ti number 1 nga armas mo data. Okay. Iso kasjay mo na po ti ko. Okay, idi makasagsagan deti pa nakapasama keng kuan ti kastoy. Ana digiji balikas nga isawsawang na anat sarsaritain na Mr. Dumo. Sir basta di jay ang parayat kanyak sir ta digijay ket
umay daklaon ko na dedi naudi nga si Manib kanya na nga kwa, si Matang Dakon sa liday, sa bali nga boses di jay, talaga nga boses iti, di kita demonyo. Mhm. Ibaga na nga, upat da nga klase di jay, nakita na nga kwa. Mhm. Umasidiking kwa na, iso nga hami nga kwa. Talaga nga, demonyo di jay, naudi nga, kwa na, ako Robert, upat kami pa, bagkat na kami pa. Okay. Ngam awan ti kwa, awan di kita maawatan nyo, kada di balikas nga ibagbagana. Tilang mawatak mo, ako Robert, di na uday. Nga sa una, di jay, kapigsa na si Manib, anak ko dito, kung na sakti kapigsaan nga, demonyo tilubong ko na kat hamlo nga mapisaw tas ta anak ko dito, kunak mo. Mhm. Okay, ano di kita inaramid jo, bayat nga kas jay ti ano na, kasi di kita dumakit, ada di kita mangi pasarang ti krus, rosaryo or anyaman. Ano tinaramid jo idi, Mr. Dumo? Una po, idi, agbaliw, di jay, ko, di mata nata, di kat di, siyempre, di maturog kat nagagad, di sunakad, datay kasla, di mata na kat kumilaw nga, nagpasit jay, kikita naging kasla sumilib lang. Mhm. Ngam gaputa, naisaunak kas jay nga sakti kapigsaan ko na di jay krus jay rosaryo na iso yung papurin ko kanya na apaw. Mhm. Pati di na kwaki jenti na batong ko jenti mata na. Ano daytan napuran akong kunana iso pamatyak. Ano daytan? Hangka nga inggaan mo di ka nga panawan dati kunak. Mhm. Iso di jay di agbayagan nga irukrupas na kami. Ta sumsumkil pa di jay imak nga mangi kwa jerusok nan tanu datay kas jay nga akpirsa pagkat na kami amin tumang kun jerusok na po katay pa iso pamatyak nga talaga nga hang aramid nga pa di jay. Okay. Okay, so idi malpas ano di kiti lagip na nga naibagana king ka. Ano idi malpasen? Adan malagip Awang mata na. po Robert, awang mata kinagpeso na idi apaglikod da apo kun siya. Roniel Domingo ko nakariing. Mhm. Anak ko, ti kumaya ko na. Awang mat nagimasturo ko abay nisturbo da kadak gibangir abay adak ti balay ko na. Awang mat muna. Kita pa hamo mo di napasama tingkan kuna. Awan kuna naman apo Robert iso ti Kuami mo din nga hanga ng pagpaguni di dyan yung inabay milatangan naturugan, gininanat na kasla arapa agong nga damang mangyari kanyanan, iso nga nahakam nakaturugan nagpagnag. Okay. Didi pa ng Rugina, just after, di gingined, kalip-lipas di gingined, Mr. Dumo. Mga 20 minutes nga sa Apo Robert napamibelay na na dyan, bangit. Okay. Haang nga mismo yata, balayo, ti ayan na. Haan na po. Okay. Ngayon, din kay alaanan, talaga kas jayan, madit sitwasyon na, hindi mapanyo alan. Datay kasla klase pa lang dinabartek apaw, tawang pa lang din kasla rapaping nga kasyata, siyempre dinabartek di dalutay-tay lata umot kabalan na. Ngami di kwan may kadanong kam di balay ta sinublat mi te kurung-kurung nga nangilin lugar na may padlaw mo na lumaban na sumkilin nga kwan. So nagtrigat mi ngin sila ta balay. Okay. Dikad ijay nga nang rugi, itamit la balayo kada ijay panagbaliw-baliw jay buses nan. Wala po. Okay. Okay, itatta anat sitwasyon na. Okay ba ta po ang dilang padlaw ko kanya na nakapsot di bagina ta siyempre di nang laban na siguro di jay kwa. Nakapsot. Ako nga linabanan na di jay talaga jay o di bagina di madlaw mo latangan makasla napakapsutan. Okay. Okay, Mr. Dumo, thank you very much. Amo ka daw pa papanan nyo, mapanggay sa iti may isang albularyo. Okay, thank you Mr. Albert Dumo. Thank you. Okay, Rigmar, go ahead. Okay, datang nga ron ti naglipasan dito pa ng damag tayo ti pasama ti Rabi may papan ti Barito nga nasaniban Sir Robert ket nagyaman kami ti tiyempo kin panawin nga panang anatay kin ni Sir Dumo panang damag tayo kadigiti nga impormasyon may papan ti pasama ti Rabi po Robert. Okay, maraming salamat Mr. Rigmar de la Cruz. Manibo na po iti Barangay 48B Kabungaan South Lawag City. Didi po nakainuman tayo dito ama ni Mr. Albert Dumo. Sikna na po kadito nagbalin niya pasadas or kasla din nakapapating impudno nga napasama ka po kadito anak na. Imarayat te apo digiti sumagmano barangay officials especially kani apo barangay Kagawad Roniel Domingo ken adu digiti kapatada na
nga nakakita apo kada iti nagbalin nga sitwasyon na wenno napasamak ken kwa na 20 minutes after apo di pa nagdayeg nga narik na tayo idilaeng rabi. Okay, padaanan na po ni Mr. RG Lorenzo, manipula po ijay probinsya ti Abra, pagdamagan tayo po, may panggip iti sitwasyon ti Abra, kalpasan na po dito ngigined, ngim kasangwanan dito, pagyamanan tayo po ti TMT Construction Company, iti barangay 48A Kabungaan North Tawag City, ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti barangay Nagdikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailan, iti St. Carmelos de Lelis Hospital number 121 Zay Flores Street, diri Ciudad Tilawag. Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, iti Ciudad Tilawag. Di kaya apo nga ipatulo di Pawit, kadiri kakabagyan nyo, kapamilyayo, iti Manila, Ciudad Tibagyo, Provincia ti Cagayan, ken Isabela. Mapanin na po iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, iti Ciudad Tilawag. Babayan kini Engineer Neil Jose. Ni Mrs. Millie Espirito Agtarap ken Mr. Joe Agtarap iti Ibavich, Hawaii. Ken Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di iti kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply, titurungin. Keno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Ciudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns sa babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, 20 ket 3 minutos kalpasante oras ng alas 12. Happy watching kani Jocelyn De Luna ijay Metro Manila ni Frances Ann Bacnat kuno nadtoy number 1 agkararag iso ti laban na kanukwa isirekyo simbaan manong kuno na ni Kumadre Ermelinda Corpus dita Hong Kong. Thank you very much for watching apo Kumadre ken ni friend ko Estrella Mariano Macalma ijay Paway ken dagiti sabsabali pa nga viewers tayo. Thank you very much iti panagbubuyayo. Okay, iti dito yung gundaway mapantayo apo ijay Abra
ni Mr. RG Lorenzo. Makainuman tayo dito yung gundaway. Signa na po dito yung nagbali na perdisyon. Sa tayo tumapang ka dito perdisyon dito probinsya tayo ng Ilocos Norte. Gagayim kay Kamsat. Gaputa, maikadwa na pong agsentro Tiginggined. Iti nasaong nga probinsya but this time is Tineg, Abra. Okay, RG, thank you very much. Ititid mo gundaway di programa tayo Damdamag ni Berto. So, kumusta? Deti lugar itang nagsentroan manen Tiginggined. RG, go ahead. Alright, so naimbag nga pangal daw kasamang Robert. Actually dito'y probinsya ti Abra, base ka dito latest nga inbaga ti biyan ti DOST. Rumumar saan nga tinag iti epicenter dito yung nadakamat nga Gingined. Ngayon ket di ili iti lagayan nga abay pa lang karobamet lang ili iti tinag kasamang Robert. Then from 6.7 recorded magnitude 6.7 iti Rabi, Rumumar reported iti metlaing Rabi na downgrade DJ iti 6.4. DJ ita tirimuar kabayatan dito ay mismo datang naiswat nga emergency meeting iti mo nga gundaway ngayon dalawan nga rod ni Governor Dominic Valera kasamang Robert. So far dito bukod tayong nga probinsya man-mano DJ damage niya. Thank God kaditi itang ang ati Dakaro just like previously yung magnitude 7.0 nga Gingined di July 27 kasama Robert. Okay. So ada digiti videos nga naalak ka dito ada digiti naturugdan ni Tirwar nga kaslaman hindi ununa RG. Yes, and for that, after di dyan napasama Gingined di Rabi na ground dito yung mismo kabisera, kasi dyan, kadagitikal kalsada, kasamang Robert, dada dyan madamat, tugaw, di duma, nag-put up dati tent, di duma, kaditibukod ng alugan, sa dyan nga naturog. Of course, kapo di dyan amak, boteng, nga narikta tayo, di Rabi kasamang Robert, medyo napaot, di dyan nga rod nga Gingined, di dyan may isa ka dito nakaamak, buteng, and after that dapat digiti aftershocks nga DJ itati na naita nga mang iti nervyos kaba karigitay kay tayo. Ken speaking of nervyos ay di Rabi dito reported kanya tayo nga may isang rod iti may isang individual dito na atake kalpasan DJ na pasamak nga Gingined nga DJ ito pala mapantay confirm magikat padamdama kasama Robert. Okay, yung naatake oreno stable when no adan iti safe nga kondisyon na RG. Any information? Negative base ka DJ informant tayo Pimusay daksanggasat ta Pimusay kasama Robert. Okay. Okay, so digiti serbisyo to elektrisidad, komunikasyon to include businesses after dating Gingined man ni Rabi dita Abra Langayan kunam sa tatay. Go ahead RG, kumusta? Lagayan no kwa dito kasamang Robert, Lagayan detiket no mapangka ko dito Abra Ilocos Norte, asidig dito yung area dito Lagayan. So nga no kikitam na pigsa ti impact na dito Norte kasamang Robert at asidig da ka dito mismo tatang epicenter. Dito parte na ti Lagayan in particular dito damage dito parte na ti Lagayan kasamang Robert umabot iti mababot iti innem digitay totally damaged nga balay dita parte na Lagayan, 21 iti partially damaged sa J Dilong Tubo, 7 iti partially damaged iti San Quintin, 12 iti partially damaged sa J Tineg. Ken naka-record iti biyang ti P-Dream City 52 nga pamilya nga nagbakwit nga kadagupan dito iti 182 individuals sa J Ili iti Tubo kasamang Robert As to injuries, dati injured tayo dito Abra as of 8:30 iti bigat base ka dito report ti P-Dream 11 dito nasugatan innam sa J Lagayan iso iti epicenter, may sa iti San Quintin, 3 iti San Juan, may sa Jay Dagyuman. Ang dagitoy base ti Bianti Health Department ti PHO nagsagaba na iti minor injuries kalbasan nga dagitoy some of them nabagsakan iti hollow blocks ken nadumapay after nga ron dahil tinapasama kita nga Gingined kasamang Robert. As to kalkalsada base iti Bianti DPWH tatay open aminen dagitoy roads tayo, national roads
dito Abra, in particular, ada dito insayang kaday ti clearing operation dito Abra, Ilocos Norte Road, gapot ada dito landslide kasama ten rock slide nga nakasamak ditang area, pati J. Abra Kalinga Road, ken pakaramanan dito Abra Cervantes Road. Ngam iti latest update dito tay, open na, dagiti itata na nakamat nga kalkalsada. As sa power interruption, GT giti maysa ka dito may bagbagay na tayong awan diti kuryente da nga diti itatin i-direct kadakwada iti biyante break ko nga kitain da dito linya sa jay kasamang Robert ngam so far iti intermente mostly kat okay mat iti kuryente dito. Okay. Is there ada na yuswat nga ocular inspection both private buildings or public buildings dita Abra, especially diti nagsentron na RG? Yes, 10-4 that kasamang Robert. Actually, pamang naglawag kat talagang adari kitay nag-inspect from engineering office, from different LGUs and even the province. Nanti kasakit inspectan dagitoy dagitoy na dumadumay datang struktura dito bukod tayo nga probinsya. Nukit kitain ta kasamang Robert, mostly kaditoy naapektaran nito tang struktura kaditoy babalay nagkaroon dagitoy light. Ken dapat dagitoy pagadalan nga nagkaroon iti bitak nagka-crack itay mo kung daway ti Biante DepEd Abra dati 28 nga eskwela diti Abra iti nagreport nga dati perdisyon dagiti mismo ita pagadalan da. And in addition to that kasamang Robert itinitingal daw suspendido nga ro diti klase kasama iti trabaho ket kabayatan niya tatay iti emergency meeting ni Governor Valera iti nang ideklarang ma-extend dito suspension ti klase iti aming nga level iti public and private schools dito bukod tayo nga probinsya inton bigata October 27 dito ketap nandigas sa may kanti Gundaway nga ma-check dito na dumadumang nga pagadalan dito Abra nga Jack Mariro more than 300 schools digitoy makita na taken of course for the safety digitoy agad-adal kasama ten digitoy mga sorsoro kasama Robert. Okay, so up to this moment awan met pa tindeklara digitay tag-engineering office DPWH nga condemn or unsafe nga papanan pagyanan digiti tao especially estudyante RG. Negative pa kasamang Robert, may sa kaditay kakaruan nga eskwela kasamang Robert kat dito'y Pulot National High School, dito'y 3-story building da, dito'y Pulot National High School kat located dito'y Lagayan, ng Isorte Epicenter. Ado dito'y cracks, bitak, yan iti initial assessment dito'y mga sorsoro sa jay, ket ansik na detoy saan nga natalged detoy nadakamaten nga building gapo ka ditoy dadakkel nga cracks actually adda ditoy crack cracks nga nakita ni di magnitude 7 ngem kimaro after detoy nadakama dito tang ginkined kasamang Robert ken speaking with struktura nayon talang detoy met simbaan niya ti Aglipayan Church diti Lapas nga kimaro met laeng iti perdition na kalpasan deti magnitude 6.4 again gina di dilaeng rabi itinurong mismo dayta iti rabi deti nadakaman nga simbahan nakasarsarita tayo ti parish priest sa ni Reverend Father Christian Padua at talagang bimagsakan dito Belfry na ken some parts dito na nakamad dito tang simbahan ken almost half siguro yung simbahan ko na nagkat saan nga mabalin nga makuparan for the meantime to some Robert. Okay. So RG kada gito nga Gundaway open aminen na tapno maamon ti tao ti rumwar ken sumrek dita Abra. Yes, 10-4 that open and kasamang Robert awan digitoy crossroads tayon kadigitoy nga Gundaway base iti Bianti DPWH dati Abra Ilocos Road dati pagpagnan tayo dati tunnel dati main road tayo even Abra Ilocos Norte dati Abra Kalinga Road dati rabi kasamang Robert ket actually the stranded kuno sa jay nagapuda dita parte na Cagayan no Jack Mariro ni stranded dati landslide ngem dagdagos met nga dati na SWAT nga clearing operation idilaing rabii para aging para bangonin kasama Robert so na open but laing. Okay. Stay safe RG. Dapat dito kayat mong inayon na mainag ka dito dinamag ko. Go ahead na RG, go ahead.
Okay, so kadagiti daw your oray tayo ti isasangpet ni Secretary Erwin Tolfo ta Romumarket at dito Ilocos Norte kadagito kasamang Robert from dito Ilocos dumagaso na dito bukod tayo nga probinsya lang nandigas at ESS mat iti situation dito mismo itatang nga probinsya. Okay, so dito lang ikaw dyan nga sitwasyon manipod dito Abra, keep safe kayo madlayan kita Norte. Okay, RG Lorenzo, report. maraming salamat Mr. RG Lorenzo. Manibo na po ijay Abra Abra nga iso apo tiyan dito nagsentro man dito gingginet gigiyim kabsat but DJ aligayin ko na sa tatay nga ili asidig tayo na po dito norte so nga DJ nga ruti ano kita idi muno na Ilocosur yung mga may tama awan unay kada tayo dito awan di kada tayo dito norte ngem tatay masidig apo dito may bagbaga nga sentro na naiklaro kada ti meeting apo ti gobernador DJ Abra nga di rumrumwar nga 6.7 nagbali na 6.4 and yung sentro hindi tinig hanga tinig Abra gagayem kay kabsat. Okay, mapantay tumetapo di kabukbukudan tayo nga lugar seknan tiging gilid kalpasan di gito Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kay ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Awara na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo, dikiti saksakit nga dengue. Tandami, dikiti makakagat nila mo nga, mabaling nga dadingi kadakwada ng napigsadahan nagurigor ang damit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto gagayem ka sa studio po digiti damages ijay Abra gagayem ka amsat dito probinsya tayo ng Ilocos Norte gagayem ka amsat mainaga po ka rito gingginet ano tayo base ni Mr. RG Lorenzo langayan dito nagsentruan ti hanga tineg
Then yung 6.7 na ibaba po iti 6.4. Base apo ka dito ko dyan nga in Parwarte provincial government kalpasan na po dito panakitarip nung ni Governor Valera kaditay otoridad especially siguro PVOLC nga ng ano anda ng asesanda kaditoy bagyo Gingined kakabsat ken gagiem so ori kada tayo apo dito Ilocos Norte adu di kita nakigtot ori siya permit kigtot ko nagtarayak nga imay dito studio idi rabi gagiem kay kabsat may kukinita dito gamit mi ken ni Maki especially dito monitor sa mga na battog or kasi ti apo awan awamet tinagbaliw hindi di damo akit di tibigat talaga dakit to studio din makitak deti may sa kaditi monitor talaga nga agpilayo ginin apo iso nga napanak nagtaray manen na iniggamak deti monitor mi dito studio mi nga basit kani Maki idi imuno na so detoy agagiyem kay kabsat ado digiti siguro ori iti biyang ti Facebook makita yo digiti na narba ang alad na perdi nga partes ti pagtenga na mamet kiti di makuna nga totally damage partially babasit gigiyem kabsat bat uray amoy digiti kasjay no makita nga adagannanan nga kasla kadigiti napaspasama ka po ka rin sa baling nga lugar gagiyem kayong kamsat possible nga totally nga masukatan dagijay lalo no mapaniknik nga hanin nga safe nga pagyanan kakabsat ken gigiyem but in Abra as of this moment gigiyem awan pay digiti indeklara digitay nang iswat apo ti ocular inspection nga unsafe when no condemn nga lugaren or buildingen kalpasan apo deti nasaong Gingined apo idi rabi before nga agalas 11 apo it's 10:59 di exact nga time ibagbagada nya pan nakarik natayo gagiyem kayong kaamsat may isa ka digiti naapektaran na po digiti agtrabaho ka diti dapayan commercial building malagi piya po diti na pa manarimaan na matartarimaan ka diti lauden nga dayaen ti Kapitolyo Provincial or lauden ti Marcos Hall of Justice gigiyem kayong kamsat da sa nga pulo nga karpintero sa diya po dati kat proyekto ti provincial government gigiyem ken kamsat dati may isa dati kita nasugatan bigla na po di pa naggingined na nagpupukkaw da dito di pa serrapay awen no nagawan ti kuryente nagtrip off apo ti kuryente ididing after di gingined gigiyem kayong kamsat iti biyang ti Batak City dati Barani Benagan Bridge iti Batak when iti Batak dati Batakban na road gagiyem kamsat temporaryo apo nga naisarra dato gagiyem kayong kamsat gapo iti kaadda digiti nabtak nga nga parte na amoy ti may saka digiti narigat apo digiti kastoy bitak mabtak or agbiri narigat kuno saan nga pulos nga agsubli digiti jayen base apo kaditi numantayo kaditi experts agsublin iti ili ti sarat damet na perdi nga paset ti simbaan dati Santa Monica Church kas kaditi panagtinag apo digiti bricks precast bricks ken pan nakasera ay wano pan naka perdi apo dati old convent dati daan nga kumbento pakiraman ni Devil Tower tinasao nga simbaan dapat digiti naperdi apo nga imahen ni Jesus Christ ken naikat ti kanigid aking kanigid nga ima detoy gapo iti pannakadumbana ken nabuong malaksid ka digiti nga naperdi dapat perdi apo EJ Marcos diti welcome ark EJ Marcos diya mo diti sa diti digiti balikbayan mahalo kunana balikbayan sa Marcosinyos gigiyem kayong kamsat gapu iti dati pigsa dati lindol dati gingined gigiyem kayong kamsat na perdi dito naman pa nga dati kita natumbang medical oxygen, kastamiten medical equipment iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center in temporary yung sapay gidi apong inserada ikon-confirmar tayo dito iti OPD department gagiyem kayong kamsat gapo iti dito kada iti inspection nga may SWAT malaksi dapo ka dito
naperperdi at dapat digitay nag-collapse nga paset apo ti nasao nga ospital gagiyem ken kabsata. Gapo iti dati kapigsa tinarik na tayo nga ginggined saan met apo nga nailiklik ti Marcos Photo Gallery iti syudad ti Batak no sa dinno nga natnatnag apo digitay semento nga paset ti nasao nga pasdek. Gapo iti dati kapasamak nang iparwarin ti anunsyo ti apo gobernador no malagip iti pelang bigat nang iparwarin na po iti anunsyo para iti pan nakasuspenso ti klase iti pampubliko ken pribado nga pagadalan ken ore iti pan nagserrek iti trabaho iti amin yung opisina ken opisina ti gobyerno probinsyal. Dito kitap no may SWAT apo dito inspeksyon iti biyang dagitoy nasao nga pasdek dagitoy ket safe pay laeng wenno saan nga pagnaedan gagiyem ken kakabsat. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipud kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Okay, tuloy-tuloy. Naragsak nga panagbubuya. Thank you very much kani Mr. Jewel Agustin dita San Nicolas, Ilocos Norte. Kasin, thank you very much. Ni Apo Kapitan Amerlito Domingo Nicolas dito Barangay 45 Tangid ni Maestra Maria Luisa Eusebio ejay Central Elementary School ejay Sulsuna. Thank you very much kada kay amin. Kahit milay pa kamo Apo medyo isap-sapa tayo ti ag sign off iti dating aldo kaput ada diti preparasyonan tayo baka tunubigat Apo awan diti programa tayo agsubli kami to ken ni Makin tuno Lunes kasi on Friday isundo diti wedding day diti Barok ni Lester Davis de la Cruz ken kasama ten ken ni Ruenalyn Francisco gagiyem ka amsat iso nga medyo adda preparasyon mi ken ni Maki ti bestman may co-pilot iso na ti bestman gagiyem ken kaamsat marami to dito Apo iti Our Lady of Lourdes Parish Church iti mga to 2 o'clock PM gigim santo agtaros digiti sa nga ili tayo Apo iti reception so makipakaasi kami nga maawatan da kami Apo tado digiti i-prepare tayo kada iti sumarunong aldaw and ore iti deto nga malim the rehearsal digiti dita church Apo madamdama alas 2 gigim kamsat nga isap-sapa mi Apo ti pumakadan to ken ni Maki depende diti katidugpe diti paset diti surat ni Lolen okay may panggipelang diti Gingined magnitude diti magnitude 6.4 Apo iti Abra gigiyeng kamsat yan nang dayeg iti Northern Luzon kakabsat magnitude 4.7 dito Ilocos Norte gagiyem sigon Apo dito iti Philippine Institute of Volcanology and Seismology when of FIVOLCS na-record Apo dito yung sentro ti Gingined sa pulit besa kilometros amyanan nga daya ti Nueva Era Ilocos Norte. Isumit lang Apo amyanan nga daya so ti basen tayo Nueva Era Ilocos Norte tan isu nga napigsa di impact na kada tayo or panagdayeg na arik na Apo iti alas 5:39 ti bigat diti tectonic in origin nga adda Apo iti kauneg na nga maysa nga kilometro. Na-record ba Apo ti intensity 3 dito'y Lawag, San Nicolas, Pinili, Ilocos Norte. Idinto nga dito'y sabsabaling lugar na idinto nga naka-record met instrumental intensities ti FIVOLCS kadagiti sumarganad nga lugar intensity 2 Bangged, Abra, Pasukin, Lawag City, Ilocos Norte, Vigan City, Ilocos Sur. Intensity 1 Peña Blanca, Ken Gonzaga, Cagayan awan ti awamet ti namnamain tayo nga aftershocks dito yung Gingined dito Ilocos Norte. Okay, kamaudyanan na dito bagyo Apo dito masipsiputan nga low pressure area nagbalinin nga naan-anay nga bagyo ket nawagan iti bagyo paeng gagiyem kay kabsat possible kano Apo nga aglandfall dito Ilocos or Northern Luzon kun ako sorry for the word Northern Luzon manen gagiyem ken kabsat base Apo kadito naiparwar babaen iti biang ti Pagasa gagiyem ken kabsat nakita nga pimigsat tinasaong bagyo ket agbalin dati nga iti typhoon category iti bagyo paeng ken iti masungad nga aldaw ti Sabado nakadadayo pa Sabado gagiyem ken kamsat di ba yung neneng noon Sabado manen linawas met lang adda bagyo gagiyem kamsat mapasungad dato iti aldaw nga si Sabado idinto nga posible nga mangipaay dito iti signal number 4 kadi sumargmamano nga lugar segon iti Pagasa dayta ket Miyerkules iti dating aldaw kamsat king gayem na saripatpatan ti tropical depression 855 kilometers dayaen ti Eastern Visayas itay alas 10 itay bigat segon ti State Meteorologist official dito Apo nga nagbalin nga bagyo agarop alas 8 itay bigat gagiyem kay amsat digiti dito bagyo tikapigsa ti angin 45 kilometers per hour wenno padapulog ket 5 kilometers kada oras as digtitingana ken pumigpigsa pasaray pumigsa umabot ti 55 kilometers iti kada oras ti bagyo ket medyo nabayad na banayat Apo DJ movement na iti direksyon na nga agpalaod agpaamyanan nga laod gigiyem kay kamsat so medyo adayo dito
i ano tayo, tika pipigsaan nga mabalin nga babaa po kadito yung bagyo ket signal number 4 gigiyem kay amsata. Makita deti movements na apo nga agpa laod aging gana into no bigat iti malem ken no aglihis detoy apo ket agpalaod when no amyanan nga laod aging gana iti Sabado bigat ti Sabado. Kalpasan detoy mabalin nga ada direksyon detoy bagyo nga agpaamyanan nga laod iti aldaw ti Sabado when no balem or rabii ken mabalin nga dalyasaten na apo umasideg nga husto iti Northern Luzon into no aldaw ti Domingo. Okay? So di apo diti kaudyan kaditi bagyo nga paeng gagiyem keng kamsat di ba neneng karding maymay neneng diti pwede mangipred-predict nga baka pe ti sumaruno nga naganti bagyo gigiyem keng kamsat at tahaan paeng gagiyem diti sabali pa nga bagyo nga posible nga dumalyasat iti Northern Luzon. Dito na po nga pumakada kami iti programa ti Damdamag ni Berto dito iti pagayam ni Robert de la Cruz kinaduak ni SK Chairman Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin asa nga pada. Damdamag ni Berto programa pakidanunan di paspasama kinibugod tayo alumar iti entero paginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto pakaidasaran diri damag winupas masamak diri sumbat diri agtuturay kadiri isus ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisipar agtimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Kakailan, at iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay ang tataraket iti gar-arab iti ruot, kasla iti bakan, luang kalding ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy kumadanong nga ipainom tayon ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadi je pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at timet nabasa je kimot na papurgami nga dagos no haday je apo so nga ken dito pinagtutudo na nakalamanag masalsud mo dito Robert Yes, dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbalay yung mga ramig kay te temporaryo ang paglinungan da. Pinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day din napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Iti sa balipay nga gundaway, kablawan ta kayo papagayam, iti dagasat nga malem, ti Miyerkules tayo amin na sangapada.
26 ti babilang iti bulan ti Oktubre 2022. Dahil di bagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Para di pa nakaidanon ti programa Tina Palabas. Iti dito nga malem, ibasa tayo iti may katlo na gundaway, iti may katlo apaset. Ti surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag, kenayat, ni pagayam tayo Lolen. Ngam kasangwanan yan tayo tuloy nga ibasa ti surat ni Lolen, nagyaman tayo di TMT Construction Company, iti barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babayan kini Honorable Telwin Patapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, iti Ili, ti Marcos. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Erlinda Firminhood, ti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, ti Waipahu, Hawaii. Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastapay, agyaman tayo kani Dr. Alan Taylan, manibod ti St. Camillus de Lelis Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Ciudad Tilawag. Thank you very much iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street dito Ilawag City. Babayan ka ni Engineer Neil Jose, dito ketyo apo nga ipawit ka dito ay kapamilya, nakabagyan, wenno gagayem yu di Manila, di Ciudad ti Baguio, probinsya ti Cagayan ken Isabela, mapanitan na po iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street ti Ciudad ti Ilawag, babayan ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap kan Mrs. Millie Espirito Agtarap eri Iba Beach, Hawaii. Kastapay, agyaman tayo ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Ora na niyo nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive,
ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga da dengue kadakwada ngem napigsada naggurigor andamit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Without ting arudin papagayam, ngayon tay ituloy nga ibasa para di may katlo na gundaway, ti surat nga nakay palaunan, ti pakasaritaan, ti biyag kinayat, ni pagayam tayo lulen. Bayat ti panakay mansayag ti bangkay ti amak. Idilasod ti siyam nga aldaw, Manong Robert. Nagbalin nga naannayas wenno nasayaat ti biyang dananang keni Moller nga asawak. Nupay no adda ti nagsinung batanda kadini palabas nga aldaw. Oremet ni Manong nga nang imay tapno inaatendaran nati na saong ipupusay ti amak. Napintas met. May salaeng ti problema kidi iso ti masansan nga yu umay ni Manong Diego. Ngamin kitaggayem da unay ken ni Manong. Ngano dagduma ket mariknak lattati saan nga nasayaat nga panangkitkita ni Muller ken kuana. Nga iso ti pagsidsiddo kay Rak, Manong Robert. Irial daw umay ti panti katugang kababae ti anak mi nga ni Rico. Wen Manong, ngemno iti rabii, wen numalemket umay damit laeng alaen. Dito peti may sa kaditi buribur ko. Takas la naturturay metten ti katugangak. Ngem siyak nga ina ni Rico. Ada pa yung di gundaway nga kasla dinak mapansin. Ti anak me. Kadagi di nagundaway. Alisto ti pa nagtulid ti aldaw. Naaramid ti pa nakaidulin ti bangkay. Ti pimusay nga amak. Kalpasan ti tabon, duang aldaw ti napalabas, agsublin ti kabsat ko, ken ti asawa na, ken di duang anak da, ejay probinsya ti Cagayan. Dito'y nga impagada ni Manong Poli, nga alaen na ni Nanang gabutag maymaysan, ken mariknana ti saan niya napintas nga sitwasyon ni, iti asawak. Nupay kasla nakedked ti inak, inanamungak ti kalikagom ni Manong Poli. Nasisiyaat niya jay kanang ta. Ada ni ipag ken ni Manong nga. Mga disarken ka ano kas pagarigan. Saan niya kas kanyak man Manong nga makaumayak. Saan ka nga mabantayan na nalaing. Kinunak. Agtid-tid tilwa ti inak. Deto iti damo nga maduyo akit deto ya pagteengan niya nang yanakakken. Nagkabalayan mi iti ama. Numabalingkit tsak kayat ngim. Padasek ti umadayo. Barbari no kabalin na kanak ko. May salaing ti pakpakaasik keng ka. Ori ka di maminsan, when no mamindwalaeng iti. Kada bulan nyo may mudalusan ti balay. Ken, ibaklay mo ka diti. Bil na iti kuryente, ta di mo paputputulan anak ko. Magipakpakaasi akin ka. Uwen nang da mo makadanagan, umay kung tudaldalusan dito balay. Di ka pa kadanagan nang. Nataltalgid tiriknak no sumurot ka kini Manong Puli. Ta, amok nga maadisarwen no. Makita da kang kanayon. Ken mayasadig ka pa'y kariti apukom. Tati apukom kanya. Narigat. Narigat dya puta. Adadda nga digiti nakaikamangak ti agari king kuana. Kinunak. Napalalo nga liday mi nga agina nga nagpinnakada.
Simurot nga rod ni Nanang kani Manong Poli ti panagawid na iti probinsya ti Cagayan, Manong Robert. Nagtulid di aldaw. Tinungpal ko ti karikiti inak. No pa'y medyo marigatanak gaputa. Umipos-ipos ken sumurot-surot latta ni Moller. No mapanakagdalo si ti balay. Pasareme tagmalmalem kami sadyay. Ket tilayangin katugangak ti makaamoy ti anak mi kang runaan na iti si Serrek na iti panagadal. Nagtulid pa di aldaw Manong Robert agtawin ni din ti 12 ti anak mi nga ni Rico. Dita kabsat nga, nagtultuloy met ti saan niya nasaya at nga ugali ti asawa. Dimmegdig pa'y kitdi. Ngamin amunan ti uminom. Saan lang nga deta? Saan na metten nga tulungan ti katuga nga kalalaki para iti panagtrabaho na kadigiti taltalon da. Nagbalinen nga nasadot. Tay kunakon, adalatan kadigiti paggiinuman wenno kadigiti kabarkada na. Ket no kasta nga mabartek nga sumangpet. Adu digiti malaglagip na. Aging gana nga apaen naktumanen. Nga agtinnag iti panangdangran na kanya. Kabsat ko. Wen manong napalalo unay nga kinaranggas kanyak ni Muller. Gapu iti saan nyo umiso nga panagimimon na. At dapayan digiti sa bali nga may bagbaga na alalaki nga isuda ka nuket ka relasyon ko. Tsaka mo no apay nga kastoy ti ugali ti asawa. Manong Robert. Ini ba nagtulid di aldaw? Arig na impyerno ti kaadda kiti sidong ti asawa ko no ti pagtenganda. Saan laingen yan ni Muller ti problema no di peket di kiti nakaikamangak. Sa balin ti nagbali na bunga ti dakes nga aramid. Saanin niya agbambanog ni Muller? Saanin na kasti dati nga nagagit? Adalatan na makininom. Siguro mauman iti sitwasyon na. Wenno mauman iti panaka rugrugit ti kinalalaki na. Digiti sasao ni Nanang nga nakaikamangak. Nga jak ammo no mamati wenno saan iti akusasyon ti anak na kanyak. Agingga nga iti maysa nga lepas ti pamigat Manong Robert. Nagsinungbat kami ti grabe ti asawa gapo kariti adu una yan nga ipagpabasol na kanyak. Nga kanunungan met digiti naganak ken kuana. Ket idita, gandaten nakmanen nga dangran, Manong Robert. Nagtaraya kasimrek ti kwartumi ket inlak ko detoy. Napalalo apa ng tugtugtug nang pulos nga jak inlukat. Agingga nga nang ngigkulaengen ti danarudor ti tricycle na, anakatartaray nga imadayo, iti balay nga pagiyanan mi, kabsat ko. Nadanon ti pangal daw, si Mang Pet anak mi agapu iti eskwela. At da idin iti may kanem nga tukad ti elementarya. Oh, Lolen, awan na ti planom nga mapan mangsara kiti asawam tapno kasango tayo metamangan. Binebeam lata na pimanaw iti malpas kayong agapa. No kumangamin ta pinastrek mo iti kwartuyo, amangan ta saan niya pimanaw. Balikas manenti, katugangak nga babae. No pinastrek ko iti kwarto nanang. Ekspektarim nga ta nga agtal na. Ekspektarim nga ta nga agtal na nga mangdangrang kanya. Wenno amangan ta napapatay nakpayket kumanti anak yo. Tijak maawatan ka ta kayo. Apay nga iso ti apuniran nyo, isunto idinto ta amuyo nga saan na umiso di kiti atap na kanya. Saan na umiso nga atap? Amamang pay nga agat atap, no awan ti pagibasaran na. Apay, maaramid na kumatikas ta.
Pinerdi na peket din tibiyag na, gapukin ka. Nanang, jakam mo no kasano nga irasunak ti bagik ka na kayo. Kimidiki di ti panunot yo ti dakes nga atap nga awamet ti kinapudno na. Pangaasiyo, madudugen ti riknak. Kasla impyernon ti panangibilang ko ti kaadda kiti deti nga pagtaingan. Hekit no, impyerno ti panangibilang mo akit ingka jay langit. No iso ti kayat mo, agsarita kayo nga agasawad no. Agsina kayo, di agsina kayo. Balikas ti inana. Ngem kasano nga awatek ti karit na. Kasano nga ti maysa nga inakit awaten na ti karit nga panagsina da iti asawa na. E dinto nga adda ti anak ko. Adda ti anak ko kanak ko ada. Ken siguradok nga iso ti sumarunong ariri no awatek ti karit nang agsina kami ti anak na nga ni Muller, Manong Robert. Mumalemen kabsat ko, ngem saan pa nga simmangpet ni Muller. Rimwara kit uneg ti balay. Tapno, agpaangin akmet. Maburibura na kiti day di agundaway ken kaslag sid duker ti riknak. Manong Robert. Tsaka muno apay. Kasla kayat kumet nga mapansapulen ti asawak ngem adda mangigaw gawid kanyak. Ti amak ko nga no masapula kiti ayan na. Ket amangan ta di tamanen adang ranak wenno kabkabilin nak. Isu nga nagururay aklatan edi sango ti pagteengan da. Pagamamwam sumungad ti maysa nga patrol car. Nagkibayo ak. Adaddan ti kibayo kidi talaga nga iti mismo nga sango ti balay nga pagiyan mi ken ni Muller. Tinagsardingan na. Bimmaba ti maysa kaditi nakalugan gaputa duada. Dito kaditi balay ni Muller. Dinamag na. Uwen sir. Apay kadi. Apay kadi sir. Kino na ka madandanagan? Sika kaditi misis na. Uwen sir, wen. Siyak. Numabalin misis. Mangala ka ti arwaten ti asawam ta mapangkayo ti ospital. Naitaray di ospital, babaeng ka di kakadwa may apulisan ang respondi king kuana gaputa. Naidung par, tinagluganan na. Nakidinung par ko nakuma. Nag-overtake, ket adda nakasinabat na nga, pampasahero a jeep. Nag-face to face da iti tricycle na. Timayok iti dandani dua nga metro. Ti asawam, ket awan puot na itay itaray da iti ospital. Anya sir? Oo, nangig mo misis. So nga, agrubot ka ting kamangala ka dito arwatin nata. Mapamudanunin ito ospital. No kayat mo ipaure da ka ta. Ilugan da ka niya ipan ti ospital no awan ti pagluganan. Ay, uwen sir. Rimwar ti ina ni Muller nga madandanagan. Daytoyen ti kungkunak. Daytoyen ti kungkunak king kalulen. No agdadake sa mapasamak ken ni Muller. Agi karo ka kanyak. Edi makadano na kiti ospital, addan iti kwarto ti asawak. Nupay kasta Manong Robert awampay ti puot na. Dandan ni nakabenda ti si bubukela rupa na gaputa iso ti napakaruan. Ken ko na ti doktor nga, adda posibilidad niya maputol ti aking kanawa na saka na. Ngamin ket natukol deto. Iso nga iti kabitan kano agundaway, ket mayuswat ti operasyon. Nagdanagak. Napalhalo adanag ko. Diyakam mo no anya ti aramidek. Grabe ti sitwasyon ni Muller, Manong Robert. Kit-kitaek, tinakabenda nga rupa na ken nagitisap sa bali pa parte ti bagina. E di sumangpet ti inana. Anya ti sitwasyon na. Kinunana kanyak. Daytan hanap. Napakaruan ni Muller.
napigsa ka no ti panakidinong parna iti pampasero a jeep. Ken según ka digiti pulisi tay itulnugdak dito. Nabartek ni Muller. Mabali na agaawid ko man ngem na disgrasya meten. Day takit nga minti kunak takanayong kayo nga agapa. Tidakis nga aramid mo tinagitunda nga. Kastoy tinagbali na sitwasyon na. Nanang pangaasiyo. Di dak ko mababalawen. Awan ti basol ko. Awang kinapudno na digiti atap yo. Awan nanang. Pagamamwam dimteng ti ama ni Muller nga kadwana ni Rico. Manong ko. Rico, may nakakadinhalan ni Lolo mi eskwela. Kinunak, saan niya simungbat? Rico, anak ko. Rico. Kinita nak, ti anak ko iti nasakit. Ket kastoy digiti nagaon iti bibig na. Basol mo. Basol mo nanang no apay nga na disgrasya ni tatang. Basol mo. Bunga da ito'y tidakis ka aramid mo. Kaslak laagluluken nga nakangigi di balikas ti anak ko. Manong Robert, nasabidungan ti panunot ni Rico. Ket kasla adaddan niya patyen na digiti. Naganak iti amana. Pakairamanan nenti saan na umiso nga atap ti asawak wenno amana nga ni Muller. Adda kami di kasta nga sitwasyon, edi madlaw mi nga kasla agkuti ni Muller. Inasitgak. Muller. Anyan ti marikriknam. Awan tinauray ko nga response wenno anyama na senyal nga agapuking ko ana. Ngem kasla agurok. Dito'y kabsat nga nagdanag kami amin. Agsangsangit ti anak ko nga ni Rico. Tatang. Nagtaraya ka na pa ni ti ayan ti nurse station. Ket impakaamok ti sitwasyon ti asawak. Imay ti may sa nurse. Pagamamwam simmaruno ti may sa nga doktor. Mrs. Pakirin nyo ti pakinakim nyo. Ti makitkita tayo nga. Ipakpakita na nga sinyal ket delikadong ti sitwasyon na. Anyaman niya oras ket mabali na pumusay. Tidamagik ka na kayo no, ipalubos yung nga i-revive tayo babayan iti electric. Ay, makaamu kayo lahat ng doktor. Aramidin nyo ka di amin na kabalinan nyo tapno ti kastakit. Maispal ti asawak. In pakaasik, ure ti katuga nga kalalaki ken babae nagpakaasi da iti doktor nga aramidan da ti amin na kabalinan da tapno maispal ni Muller ken patay. Naaramid nga rod digiti amin tapno ti kasta maispal ni Muller. Agarup 30 a minutos nga ta nga tinamtaming ti doktor ken digiti nurses. Manong Robert. Agingga nga nagwingiwing ti doktor. Bayat nga alalain na ti pulso ni Muller. Kinitanak. Amuklat ta idin. Manong Robert. Ladingitin mi misis. Ngem. Timusayan ti asawa yo. Mabalin nyo nga. Arasaasan kaputa. Ti tao nga pumusay, maudi nga mapukaw na ti hearing aid, wenno panagdingeg na. Mangeg na kayo pay laeng deta. Ulitek makipaglading itak kada kayo, Mrs. Nana, tata, aglalo kayong kabarok. Kinunana ket pimanawen. Idi makapanaw ti doktor inikatdan dagiti nakakapet nga aparatos. Idi bagi ni Muller. Jack mayes ngaw ti sangit ko.
Kastoy man tinagbali na gasat ko ken ni Moller, Manong Robert. Ammo ti Dios ay ayatek unay ti asawa. Pagayam ko. Awan sin sao kabsat pimanaw ti ama ken ina ni Moller. Pakairamanan ti anak ko nga ni Rico. Nga dinak man lapulos. Inikkan iti balikas nga nasayaat. No diket puro panangipapan. Puro pan nakababalaw. Puro pan nakapabasol ko iti nagbalinak gasat ti asawa ka ni Moller. Naipanen ni Moller idi pa kay pananday di bangkay. Ket dita nga mapantukan ulat taalaen en ti funeraria, nga mapili mi nga mang serbis idi bangkay na. Naipanen ti morgue ni Moller. Nagawid akmet pagayam ko. Ket iti mismo nga uneg ti balay, naliday digiti tallo. Ti ama, ti ina ni Moller ken ti anak ko. Kasla didak na puutan na simmangpet. Ngemi dita, makabatugak kadakwada. Nagtimek ti lakay ket kinunana. Sa din nun tiningi panam ti bangkay ti asawam. Sa din nun tiningi panam ti bangkay ti anak ni. Dapay lang iti murgi tatangin. Mapantukan o alaen enti funeraria. Di magasag iti pulis ket napalalo ti nakapasamakan ti tricycle na. Saanin niya mabalin? Totally wreck ko na digiti pulis. Nagdumog tilakay, ngem kasla na ngem kem. Kasla agpangpang ta digiti matana. Oray ti bakit. Ti anak ko nga ni Rico nakadumog ngagsangsangit. Inaset gak Manong Robert kitim parabaw ko digiti ima kiti abaga na. Ngem insigida nga inwagting na digitoy ket kinunana. Dinaksal na bayan. Kagura ka. Sika na ng tirason no apay natay ni tatang. Sika! Naimansayag ti bangkay ni Moller, Manong Robert. Iri mismo nga pagtenganda. Ditoy nga, no adda digiti tao nga umay mangkita ken kuana. Kasla na saya at dagiti nakaikamangak. When ngem no maikorner wenno mailasindak. Puro pamabalaw. Di malamlamot ti aso nga panagsasao. Kasta tinagbalin nga gasat ko bayat na nakamansayag ti asawa. Agingga nga naitabon ti bangkay na, Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan,
Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyo di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan nagkiti ko na tayo nga letter 3 nga B nga kuna tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagburigor, andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Pagyamanan tayo pa dito sa mga nad, TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babayan ka ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Dr. Alan Taylan, edi St. Camillus de Lelis Hospital, edi number 121 sa Carias Flores Street, Lawag City. Thank you very much, edi Pugad Lawin North Courier Service, nga idadawluan ni Engineer Neil Jose. Masarakan dito iti Balintawak Street, Lawag City, para kadita kayo apong ipatulod, ipawit, kadita ay kakabagyan, kapamilya, gagayemyo, ejay Manila, ejay Syudad ti Baguio, pakiramanan na po ti probinsya ti Cagayan ken Isabela, mabalin nyo nga mapanipawit di kita, iti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kastapay ken Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Ende nga ro dituloy deti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Lolen. Naragsakpay nga pa nagbuybuya Ma'am Elis Tamayo ni kasinsin ko Melby de la Cruz Martin ken ni Richard Cumpesto dita Parañaque, Manila. Edi may dulinen ti bangkay ti asawa ka ni Muller. Arig na kasla may saak no pay addari ti tallo a kabalay ko. Manong Robert. Wen kabsat. Kasla awan ti makitkita da. Kasla saan ako na tao iti dayta nga pagtaengan kadigdi agun taway. Agingga nga iti may sa abigan. Idi rumwarak manipo diti kwarto. Gaputa mapanak kuman agluto. Ngamin ket opisyok dayta iti tunggal bigat. Ti masapang agluto tapno may isaganak ti pamigat ti anak ko nga ni Rico. Idi apapan na pa nagbasa. Nari wenno nadanong ko iti kusina ti katugangak nga babae. Paimitin nga da kayong tinagluto na nangkit na sa papay. Siyaklatan. Mapang kayo latan maturog. Kinitanak. Wen kabsak. Natadem digiti matana. Lulen manipo dita. Manipo dita ket saan ka na agluto. Iti kanin mi. Siya kun ti mangluto iti kanin mi nga talo pakinramanan ni Rico. Ngem saan mo agam den ti mangan ka digiti lidutok. Agluto kayo sa bali no kayat mo.
Agluto kay ti bukod mo akanin. Bueno taraw. Amin. Tsak mas baalan ti gurak keng ka. Jak mas baalan ti gurak keng ka gaputa si katirason nga mipmusay ti anak ko. Si katirason no apay nga natay ni Muller. No apay nga naulhila ti anak mo. Ti dakes ga aramid mo tinangidurun keng kuana. Nga ditangan na desgrasya. So kagurgura ka. Kagurgura ka. Anyan nga nagsakit dagsa emma nung Robert. Dagidi nga impalpalak am kanyak, tinakay kamangak. Uri ti anak ko na mimpinsanin niya sa anak kon. Nga, as-asit gan. Dito'y nga nasa bidunganin ti panunot na. Nagpakaasiak. Nanang, tatang pangaasiyo. Ibilang dak ko mga tao. Ibilang dak ko mga kabalayo inati apo ko yun. Uri agbali na ko niya kasmay sa nga babaunen wano alila. Idideti nga pagtengan. Ipaayulaing ti atensyon ket panangibilang yu kanyak kas tao. Wano, naisagpaw nga kapamilyayo. Pangaasi yu tatang, nanang. Pakaasik. Nupay kasta kasla dala sulpeng tunggal ag pakaasiak. Panawandak nga awan ti sinsao. Nga dita nga mabati ak nga jakton magawidan ti panagar-arubos dagiti luluak. Manong Robert. Edi may isa nga malim na panunutak nga mapan sa rungkaran ti anak ko iti eskwela. Ngamin uri adda kami ti may sa nga bubong kadagidi agundaway. Jak maasit gan ti anak ko. Nagbalinen niya kasla na atap nga karnero wenno na atap nga ayok. Saanen nga kayarigan ti naamo a karnero. Kasla saan nakun nga ina. Masiday ka kiti gwardya wenno pan naka-janitor ti eskwela nga pagbasbasaan na. Mabalin ka di nga. Mapangkudanunin ti anak ko iti pagklasyan na kwarto. Kinunak nga impakaasi. Sino ti anak yo? Balikas na. Ni Rico. Dete grade 6. Kinunak. Ladingitek misis. Da kayo nga talaga ti rason no apay nga kanayon nga da kiti gate. Adda ti bilin ti principal nga no umay kayo kano dito iket. Saan kayo nga pastreken? Gaputa deta ti kiddaw ti guardians ni Rico. Apay saan kayo kadi nga kakabalay wenno? Pemanaw kayo kadi ti balayo. Ket dagiti grandparents na ti tak-tak derita nga guardians na. Saludsod ti gwardya. Saan? Anda ki ti balayda. Anda ki ti balayda ngem kasla saan nakatao ti panangibilang da. Nadagsinunay di ti pagpabasol da kanyak. Nga uri ti anak ko ket sinabidungan dan ti panunot na. Pangaasim pastrikin nak ko ma. Kayat ko ti agpalawag ka di mga isursuro uri ti principal. Pangaasim mister. Ama kamit siguro ket maawatam tirik na ti may saan naganak. Makasangit akon. Ngem nagpakaasim ti gwardya. Ket kastoy di balikas na. Siyak ko mati maawatam ma'am. Mabalin niya may katak iti deti nga trabaho no. Palubusan kay sung maawatan na kuma. Pangaasim. Kino ti kastoy nga oras. Awan ti mapalubusan na sumrek. Ure pay digiti mismo ang naganak. Ngamin ket oras ti klase.
Awan tinaramidak, Manong Robert. When, bayat ti pampanagnak, nga umadayo iti nasao nga pagadalan, agar arubos digiti luluak. Apay nga urip, apay nga pati si kaanak ko, di nak maawatan. Apay ngin palubos mo nga nasa bidungan ti panunot mo. Apay Rico. Kinunkunak, bayat ti panagtid-tid-tid digiti luwak. Saan na ka nagawi di ti pagtengan? Nga pag nagyanan mi iti asawa ka day di muler, wenno iti sidong digiti katuganga. Nagdiretso ak iti napanawan mi nga balay, Manong Robert. Bayat ti kaadda kiti nasao nga pagtaengan, dita nga, nagsangsangi taktikas taunay, kabsat ko. Sipo di din nagmaymaysa nga nagnaed iti daan na pagtengan mi. Agingga nga simmangpet ti kabsat ko nga ni Manong Puli. Gapu iti nadamag na nga sitwasyon ko. Apay meten niya nagbalinan niya kasta ti biyag mo. Tsaka mo Manong. Tsaka mo no apay nga. Mamati daw uni nga dadakis nga ararabitik. Tsaka mo no apay nga. Naisurot day di pamati day di asawa. Nga syakit na rugit. Nga syakit mulmulitak ti dayaw day di muler. Tsaka mo. Anya ti kunam no. Alaing kalayangan ni di kagayan. E di ka nga agnaed. Awan di mabalin no kasta ti panangibilang daking ka. Ng pangaasim masaksakta na kiti. Madamdamag ko nga sitwasyon mo kapsat ko. Sumurot ka kumang kanyak. Saan? Saan Manong? Kaya't ko nga sa sidega kiti anak ko. Patpat gikunay ti anak ko Manong. So nga, ang naedaklat dan dito uritan damit dito balay tayo nga pagyanak. Dito iyaklatan. Naasyan ti kabsat ko kanyak. Dua nga aldaw ti kaadana iti balay. Ket sakbay nga nagsubli ijay probinsya ti Cagayan. Ala no iso ti kunam, ti agyan dito Agyang kangarot. Ngem, agan anad ka. Agbalin nga buriburo ka ti panunot ko nga mang papanunot na niya ti kasasaad mo. Di ka madanagan ta. Patuludan da kay ti bagas nga kanin. Urit abasit metla siguro. Inwad da kawadwadan ti mapaglakwam mi ka riti apit. Ekang ka. Kinunana, no ti bagas ketwen. Ngem no ti kantidadore saanin Manong. Ikarigatak ti sumapul iti mabali na pagtrabaho. Nga pamataudak ti dadumang agserbi kanyak. Agyamanak Manong ko. Kinunak. Inyawatan nak ti 5,000 a pesos. Ibatik detoy. Ta, bayat nga awampay ti pagtrabahoam. Isutin inuten. Pakaamuan na kami no anya ti kasasaad mo Kinunana. Napalalo ti lulwa ti kabsat ko no pay lalaki. Sakbay nga pimanaw nga agsubli ti probinsya ti Cagayan. Manong Robert. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan.
Ngarud kakailan, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nagsulsulok na ron niya bibiyag, Manong Robert. Ado di kiti maasasyan niya karuba kanyak. Dahil dati nga gagayem ko wino kinaubingak. Masansan niya, umumay di ti pagyanak, wino ti balay mi. Agingga nga nakastreka kas may sa akatulong, iti kabangibang mi abarangay. Sa anak nga umyan, gaputa, agawid akmet laeng. Stay out ak, gaputa iso ti kinayat ko. Ngem masapa akmet laeng agsubli ti kabigitan na. Adda di kiti gundaway manong nga makapuutak iti tenga ti rabiing aglulwa when agsangsangit. Malaglagip ko ti nagbalinagasat ko. Kang runaan ti amin ket ti anak ko. Ti anak ko nga may saitan nga baro, wenno barito. Numakit-kitak kaday ti paggaaduan. Kasla, mapigis ti barukong ko. Kasla kayat ko nga adan yan tapdo ti kastakit arakupek. Ngem numadlaw na nga addaak umininot nga agtalaw. Tsaka mo Manong Robert no, anya ti inararamid day ti anak ko. Tas syakmet din nga inahan ti kagura na. Siyak nga mabalin na paniknikan, ti Diyos nga man nakabalin, nga awan ti dakes nga inaramid na. Awan ti panang mulit ko iti dayaw day di amana. Kang runaan na iti panang tagiben ko iti sagrado day di kalesa. Nga nagkinarian me. Tsaka muno apay nga nagbali na kasto iti gasat ko. Sapay ko makabsat ta manggigan digiti tao nga addan ti kasto nga ugali nga kas digiti nakaikamangak. Kende di ugali di asawak. Tawan ko man ti sumaruno nga maddaan ti gasat akas kanyak. Dito nga rudin Manong Robert nga gibusak ti surat ko. Agyaman ak ti panangibasam ti pagayam mo, Lulen. Pagayam ko Lulen, Diyos ti agngina, agyaman ak ti panangipatulod mo iti deti surat mo. Nga nangipalaunan ti nakaayay nga napalabas mo nga ori ti agdamakit. Bagkat mo pa'y laeng ti saan niya nasaya tagasat. Mangnamnamak nga karil sumarsanunong aldaw, sapay kumata, malawlawagan to ti panunot digiti nakaikamangam, kang runan na ti anak mo nga ni Rico. Di mo sardayan ti agkararag ken di mo sardayan, ti mangipakita kariti, banbanag nga mangipaniknik, nga awan ti nakabasulam. Barbaring babaen karigita nga banag, malawlawagan ti panunot digiti tao, nga nangi lansan, iti pamati da nga si kakit dakes, kang runan na ti anak mo. Pagyaman ak pagayam ko, iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Dito nga rudin papagayam, nga irekpan tayo iti sabali payagundaway, iti programa tayo tinapalabas, kahit kulay nga yulit nga mabali na intunubigat, saan tayo pala nga programa, kapo iti dito preparasyon na po, kat iti panaki kalaysa, iti barok, wano anak ko alalaki. Advance happy wedding ni Lester Davis de la Cruz ken ni Ruenalyn Francisco. Dahil di bagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Agyaman kam tingkay panagdingeg agbalin ko mga natalina ay ti malem ti Miyerkules ti amin asa nga pada. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek.
ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.